Hello, chalai tei bebsong lamsok norokno tini tei kaisa kwtal video. To tini video chwng belai no kaisa interested manwi no twi kok salainai. To tamo abo norok video no paithak jora naikha hwnkhe saimanma tako. To lamsogo norokno ani YouTube channel Rang Puisa o. Kok khe chini kwbangma borokni bwkhao financial bepar no twi tako, rang puisa bepar no twi nai kwbangma kokrok bwkhao achaio tako. Baksa baksa mohai uansugo tako, ang nukjago ta, jara chakri khlainai rok uansugo, business khlai khe se teisa rang rok mana bla, teisa income rok na bla, hai rok hinwi uansugo tako. Phiya ba baksa baksa chikon mikon business khlainai rok uansugo chakri khlai kha hwnkhe bwswk aram. Office o thangdi phaidi, life settlement wng thangkha, tai jibonni bagwi uansuk nangliya, dui bela to mai masa thangsinai, hai rok hinwi uansugo tako. Abo bebakno financial twi mane nangjak abo, mane rang puisani nangjak abo, rang puisani kok abo. Tang hwnmale chakri khaimani bo rang puisani bagwi to khlai bwle main karon hwnkhe to. Hwnkhe chwng tabuk business khlaikha hwnkhe bo abo rang puisani bagwi no khlaio. Mane chini oro financial bepar oro link tongo ta, abo nangjak tongo tako. Hwnkhe borokni uansukma to amo hai tongnai no. Hwnkhe tabuk oro ang kok sana naimai khe hai, hwnkhe tabuk nwng oro business khaikha hwnkhe, ba chakri phano khaikha hwnkhe tako. Nwng chakri o thangkha hwnkhe bo borok rok nugo, business start khaina thangkhe bo nwng tamo khlai borok rok nugo tako. Hwnkhe tabuk business ni kok sana tako. Romni tabuk nwng kaisa dogan rwnai. Hwnkhe dogan rwna thangkha hwnkhe to nwng puila dogan ni bagwi jaga nainai, dogan nok tangnai, mal tubunai, borok rok to nugwi tongnai bwlai na, nwng tamo business khlai. Abo hai khe nwng jodi khoroksa chakri khainai borok hwnkha hwnkhe nwng master da khlai, officer da khlai, tamo khlai, borok kintu saimano nwng o chakri khlai hwnwi tako. Mane chwng income khaina thangtani o tako. Rang puisa kamai khlaina thangtani o tako je samung khlaiya diba? Chini gana gini tongnai ba chini area ni borok jotono saimanwi thango nwng tamo samung tangwi income khai. Mane nwng hui maya tako. Hwnkhe orono ang nokno sana muchungma khe hai, duniya o mohai unique business bo tongo, je business nwng khlai phano duniya ni borok saimaya. Duniya ni borokno to ban rwdi, jodi nwng saya hwnkhe nini nokni borok bo saimaya. Emonki nini logini borok phano jodi nwng kaijak borjak hwnkhe ta, nini logini borok phano jodi nwng saya hwnkhe a business kok sai manglak. Abo tamo? Abo hwnkhe share market o business khaimani. Abo takhuk tei bukhurok belai ni unique business, je business nwng jodi saya hwnkhe nini nokni borok phano saimaya. To business mohai business nwng thwi phano tongdi, business choli tongnai. Nwng duniya ni je jaga phano thangdi, mobile kaisa tongkha hwnkhe ba laptop tongkha nwng control khai manai, nai manai. Office o thangdi, bazar o thangdi, anytime o nwng obo nai mano. Plus abo hai khe nwng jodi chakri khaikha hwnkhe, chakri no hothat se nwng change da khai mano. Change khai maya ba dogan rwkha hwnkhe, nwng tini jodi juta ni dogan rwkha hwnkhe, khwnani bisingo change khai ri maya. Phiya ba stock market ni ba share market ni business emon business, nwng jephuru phano change khai mano business. Nwng tini jodi juta ni company no hamjakliya hwnkhe yakar rwdi. Loge loge ni tei kaisa company paina di, ri ni company paina di, mobile ni company paina di. Jephuru nwng ichha, aphuru company change khai ri mano. Nwng dorkar nangkha hwnkhe dino no pasta company change khai mano. Mane mohai sujuk o jaga tongo tako. Mane nini yago puro puri odhikar tongo o samung no khlainani. Tei o samung rok khaina bagwi kebo no swngna nangya, kebo ni poramorso nana nangya, kebo bai kok bangna nangya. Nini yago jodi mobile phone ya khe ba laptop tongkha hwnkhe, computer tongkha hwnkhe, nini click kaisa bai no nwng company change khlai mano, click kaisa bai no nwng company kwtal naharwi mano. Kebo bai kunu kok bangna kwrwi, oro kunu baki kwrwi, kunu saki kwrwi, nwng dogan rwna thang hwnkhe to nwng baki bo ma rw na, oro kunu baki kwrwi. Sudu amo simi ya. America tongnai borok jodi kaisa company no paina thang hwnkhe je rate bai bo company no painai, India tongwi nwng bo a rate bai no painai. Mane America thangkha mane no o dam change wng thani amtwi ya. Duniya ni jekunu jaga tongwi, jekunu jaga thangwi bo kaisa company ni stock no paina thangkha hwnkhe ba share no paina thangkha hwnkhe je dam oro tongo, o dam America o tongnai. Mane duniya ni jekunu jaga thangma bai dam her pher wngya, oro kunu baki bo kwrwi, bebak cash bai samungo. Kebo bai kok bangna nangya, kebo no sinina nangya, bebak no online twi wng thango, bebak no nini mobile click bai wng thango tako. To mo hai business, abo bagwi no unique business duniya o tai kwrwi. To phainai video rogo bo ang mono twi teibo video khlainai, norokni bwkhao kunu swngmung tongkha hwnkhe ba saimano muchungkha hwnkhe norok tolai comments khaidi. To stock market related video naina bagwi ani channel no subscribe khaina lai tako. To malai phainai mohai tei kaisa video, tini bagwi aswkno hambai.